Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hayatun Thoyibah. Kali ini ingin membahas mengenai batuk lama, sesak, radang paru dan gangguan pernafasan akibat GERD atau asam lambung. Sebelum mulai, mohon dukungannya dengan klik subscribe dan klik tombol loncengnya, agar Anda selalu mendapatkan informasi terbaru dari kami. GERD atau asam lambung dapat menyebabkan berbagai gangguan pada tubuh termasuk paru-paru. Banyak pasien GERD yang datang tanpa keluhan nyeri ulu hati, tapi disertai keluhan lain pada saluran pernafasan seperti paru-paru dan THT yaitu telinga, hidung, dan tenggorokan. Keluhan pada paru-paru yang biasa diderita oleh penderita GERD disertai dengan keluhan yang khas. Keluhan khas ini yang membedakan dengan penyakit paru-paru biasa yang disebabkan oleh infeksi kuman atau alergi. Keluhan khas GERD ini seperti lidah pahit, nyeri menelan, leher mengganjal, radang tenggorokan dan amandel terutama saat bangun tidur. Gangguan pada paru-paru dimulai pada saat asam lambung naik ke belakang tenggorokan menyebabkan batuk, lendir mengalir dari hidung bagian belakang ke tenggorokan, rasa mengganjal di leher, jalan nafas menyempit, suara mengi atau bengek, iritasi atau radang pada paru-paru yang menyebabkan nyeri dada, nafas terasa berat, lemas badan, demam, dan gangguan tidur dan anxiety atau kecemasan. Naiknya asam lambung ke paru-paru diakibatkan oleh lemahnya katup di antara kerongkongan dan lambung. Seharusnya katup ini hanya terbuka saat makanan masuk ke lambung, dan tertutup saat lambung mencerna makanan. Tetapi karena melemah dan rileksnya kerongkongan, menyebabkan asam lambung bisa naik ke atas terutama saat posisi tidur. Berikut adalah masalah paru-paru yang bisa diakibatkan oleh GERD. Pertama, bronkitis atau radang di cabang saluran paru atau bronkus, menyebabkan saluran nafas dipenuhi lendir dan menyempit, sehingga nafas terasa sesak dan batuk-batuk. Kedua, asma yaitu peradangan dan penyempitan pada bronkus, pipa utama di bagian saluran nafas akibat reaksi alergi, menyebabkan suara mengi dan susah bernapas. Ketiga, pneumonia atau radang pada kantung paru atau alveoli, menyebabkan batuk, demam, nafas berat, nyeri di bagian tulang dada. Keempat, masalah paru-paru lainnya seperti paru-paru basah dan infeksi paru. Bagaimana cara penanganannya? Penderita tidak akan sembuh dari batuk dan sesak jika diberi obat batuk atau antibiotik saja, karena itu bukan solusi yang tepat. Itulah mengapa kita memerlukan dokter, karena penyebab utamanya bukan infeksi atau kuman tetapi asam lambung. Jika asam lambung tidak terkontrol, dapat menyebabkan iritasi berulang pada paru-paru. Pasien akan mengalami batuk-batuk, sesak, dan nyeri dada yang lama sembuh. Sebenarnya pengobatannya mudah, dokter hanya akan memberikan obat penurun asam lambung seperti omeprazol atau lansoprazol. Tidak perlu banyak obat seperti obat batuk, obat sesak, obat radang, obat pengencer dahak, ataupun obat nyeri. Gejala pernafasan tersebut akan hilang dengan sendirinya. Selain itu yang utama dan pertama adalah merubah pola hidup, agar cepat sembuh. Ibarat Anda diare terus berobat ke dokter, tapi Anda tetap malas cuci tangan, jajan sembarangan, dan makan makanan pedas, tentu obat tersebut lama bekerja. Jadi jangan salahkan obat dokter. Lakukan perubahan pola hidup untuk mempercepat kesembuhan GERD seperti makan dalam porsi sedikit, jadi berhentilah makan sebelum Anda kenyang. Batasi makanan yang dapat melemahkan katup penahan asam lambung, seperti makanan pedas, makanan berlemak, gorengan, coklat, mint, tomat, dan jeruk. Selain itu hindari minuman seperti teh, kopi, dan soft drink. Jangan tidur setelah makan, beri jarak 3-4 jam. Naikkan kepala saat tidur atau tidurlah dalam posisi bersandar. Jaga berat badan, karena kegemukan meningkatkan resiko naiknya asam lambung lebih sering. Berhenti merokok dan alkohol, karena melemahkan katup kerongkongan. Jangan menggunakan baju ketat. Jika Anda hanya mengandalkan obat dokter tapi tidak mau merubah pola hidup sehat seperti di atas, tentu Anda akan lama sembuh. Inilah yang kebanyakan dikeluhkan oleh penderita GERD, seolah-olah penyakit ini sulit sembuh dan dianggap penyakit mistis, karena menyebabkan penderitanya stres dan takut mati. Sebenarnya kesembuhan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan penyakit dan kerusakan di bumi ini karena tangan manusia sendiri. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan merubah nasib suatu kaum jika kaum tersebut tidak mau merubahnya. Semangat berjuang, banyaklah berpuasa, makanlah sedikit dan jangan tidur setelah makan.
Cairkanlah makanan dalam perut dengan berdoa dan berzikir. Mungkin sekian dulu. Semoga bermanfaat. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.